question is, when the conflicting emotions arise, and you recognize at that moment you started getting angry, then Khenpo said there is a second approach that you don't need to analyze where this affliction come from or where it goes. You can just directly gaze into the mind space. My question is, what exactly you are gazing at? Tōgō sēm yī sēm lāp tēyō ātē, tōgō sēm kā sēm lāp tār kōrō. Ngō mā yīn kō na gāngzak chī gā tārē, shībā gā nī yō mā rē. Tā yī nā yāng, tāk shū kā wāndō shē nā tārē, ngī sēm lāp tōgbā, dō chī gā jē tāng, gān rēn chār kā kā sēmē, rēn kā sēm kā sēm lāp kā nā ngā shō gā kōrō chō gā jī zī nā, tī ngī rī kīm nā tōgbā yāng sī jirin jō zī. Tā tō rāng jīn ngū zīnī gāngzak zī gā tēr tā bā yōn jī. Rāng jīn ngū mā zīnī gāngzak yī nā, tā nā tōg tā rī kāyīn dā sōng wā tā nā tā nī yāng rā mā rā rīyam jīm sōng jīr jīw yāng nian kā yōn nā rī tā khu tsō ngay tā rī sā jīt vijak tāp tā nā tā khu tāxhīt nī kā lā tā rōng yāng mām tā nī kōm nī nā kio rāng kā sēm rā tā nā rīm jī kō yōng jīr gō sāng kō